Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Hurian itu hatta asa masuk kita tu parninggota di manuguton tapara di maroha doho pikirata martangi yang makita di bagasa rohat tabi. Amen. Di minggu sadarion rabdoho sadok huria di portibion tapatu pado parningota tiki panopaon ni langit doho tanaon produsude isina omma padua halio di huriata HKBP marningot panopaon ni debata di langit doho tanaon marhite parningotanon naing malam tugu hapor seauta tu debata na manopa langit doho tanaon Rodi sude isina tung matcai denggan. Tang marparcohotan pangaramotion na uhut mangalehot deng gabasana tunasa na mangulu di portibion. Di baheni tamasitutu tapasaha puji-pujia dot hamoleton nirohata kolatu debata. Di sadok HKBP laos tabai do minggu 22 September 2024 gawe minggu ekologi. Lau paingotok kita di Pajuwon
ulau nang tanggung jawab songon halak na porsea lao pauli-ulihon hasadaon na nasa natin opa. Dada holan si hata sabing yanggo ekologi i di huriata HKBP. Alai konteksta do ekologi lao marhuria, marteologi, marhadolato di bagasa ngolutta. Jala dada holan inganan hangulutta yanggo portibion. Alai bagas ni debatadoi, ingana parsebota tu debata, uhut manangion hatana doho makanguluhon holong nirohana. Padohan mar spiritualitis ekologis na marlapatan mai mangatusi jala makkaporsiai. Tude akan atinopa dapotan haluaon jala di pai baru di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alanita pujima debata marsite narap kita maredde di bagasan spiritualitas ekologis na mangulu do ruas na KBP di bagasa partikian nuaeng di hasisega ni na tinopa na mapakkorhon ngolu di sude na tinopa debata. Alani na tarjodo hita asapai baru diri jala parsidoho paturehon hasadaon ni na tinopa ni bagasan roha oikumenis. Alani maredde mahita syabukwede nomor 560 ayat sada 1 ayat 3 o debata tunglongang do rohakku.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Tung nalat situtudo akka jadi-jadiamu ale Jehovah, talhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran, tunggok jadi-jadiamu do tanoon. Molo di tongos hotod dim, tartopa manasida, jala di pai baru hodo rupa ni tanoon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Puji-pujian dohot hasang apo madiho ale Tuhan debata di bagasan Tuhan Yesus. Tun denggat do salhut jadi-jadian ni tangami. Di bagasan holong do habisukon. Diramoti jala di parmuduhodo salhut natinopami. Di bagasan Yesus Kristus. Ditopa jala di paluahodo hami. Di bagasat to di parbadia. Upak kilalaho kami pangaramoti ommu. Mulak ratado asini roham, jeladang marpat cohota dengan nibasam. Rabdo nasa natinopami, upuji hami maho ale debata ama, anak dohoto di parbadia. Do sudiak kana porsea di portibion, upestao kami matiki panopamu di langit, tano dohot nasa isina, di bagasan parmingguon minggu ekologion. Pasuang manggugu ni tanoon, ala naksega pakorhon hamokuson ni torok jolma. Taibay mahami salhu na gabi jolma na ibaru marhite to di parbadia. Amen. Patangi homma patine debata di minggu sadarion, ima nanienet sian konfesi HKBP tahun 1996 bidu 5 taringot tu lingkungan hidup. Tahaporsyai jala tahatidak do, ditopa debatado jolma nang inganan permianan dohot inganan pangulaon na di portibion. Ibana do napuna sude na mga leon hanguluat tu sude na tinopanay. Inganan pangulaw ni jolma ima darat, laut dohot hajak kajang, manang langit, ruang angkasa. Dileho debatado huaso tu jolmai lau pauli ho portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulau ni Yesus Kristus do palua ho jolmai, nasa natinopai songoni portibion sadiri. Marhite on, tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon manang melestarikan sude natinopa ni debata. Asabo ibana mangula ipas dohot marsonang manang sejahtera. Taalo do aka usaha nama nega lingkungan. Marhite nama nutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan. Taalo do aka usaha nama ngalitohi aek dohot awang-awang nang aek panisiran. Nama risi rasun sian aka pabrik. Marhite so mangaturehon halalau ni aek panirisane. Pola tahe manegai aek sinumon. Tuak songoni taalo do akka pencemaran udara na manegai parhosan ni jolma. Isido sahakna atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan debata
lau mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Nang perara dosamu, ias di bainu daru. Nang perara dosamu, ias di bainu daru. Nadadap songo na sumba, songo ni takdong. Nang perara dosamu, nang perara dosamu, ias di bainu daru, ias di bainu daru. Sesaon na dosamu, dan dibalas Tuhan. Sesaon na dosamu, dan dibalas Tuhan. Tu Yesus roho na loja di sisa pampong. Sesaon na dosamu, sesaon na dosamu, kang dibalas Tuhan, kang dibalas Tuhan. Atau poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami si topa saluhut, tundenggaddo di topaho saluhutna. Alai idama nunga mangaibe tano natinopami, kok hasisega gabetur mahiyang tang berata. Kok kami hasalaun nami tu adupamu, ala husegai hami do natinopami, ala hagijangon ni roha dohut hamokuson nami. Si maroham ali Tuhan, saya sama nasa nasalang kami, maradopon akan natino kami. Amanami pardenggam basa, di bagasan holongmu di topahodo hami sagobar dohoto. Di lehokodo waso tu hami lau mangula, uhu majagahon natinopami, tongo sikapmu. Lausian nani ula nami iga di lehokodi hami pasu-pasu tungolu siganupari. Alai nunga dirajai hamokusop kami, gabe usigai hami marhite kekerasan tutano nang natinopami. Asa haru mangomo jala mamora hami. Kuok kami mahasalan nami, langgus do hami ditanggung jawab majagahon natinopami. Si maroham di kami ali Tuhan, saya sama nasa dosa nami, maradopon akan natino kami. Ale Tuhan debata, uparhatabot hami naung gabe maoto do hami alani hamokuson, doho kekerasat tu natinopami. Mangulu do hami nuang diaka go ni sahit, nalam martabba-tabba, kuboto hami do sialan yakka parsahitoni, ima ala manegay tano dohot akka suaswanan, mabolokon akka nakotor, nang dohot bagas joromipe, puraduy hami, marhite na mabolokon akka nakotor disi, uparhatobot hami, sipata ulo dolosok rohan nami manuan, uhut pagudang-gudak kon hau, ubahin nalam mohop jala mahiyang portibion. Si maroham di kami ali Tuhan, saya sama nasa dosa nami, maradopon akan natino kami. Ale Tuhan debata, disuruh hodo hami marberita nauli, nasihat Tuhan Yesus Kristus tunasa natinoppa. Alai jot-jot warsagi hami akka natinopami, marhite na husigai hami tobak, laut dohot langit, nagabi inganan ni nasa natinopami. Si maroham di kami ali Tuhan,
baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong ibar ni tung saluhud do nasida merdosa, jaladang tapot pujion ni debata nasida. Gabe di pitori do nasida dalam basa-basa binahen ni asi ni rohana, inorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus. Ibana do di padiri debata bahen habangsa parasian, marhitesian haporsaun di mudarnai. Asang apa ma di debata na digijang. Amen. Jahama hatani debata turpu epistel di hari mingguon tersurat di Yohanes 3 ayat 10 sahatu 10. Tang adong nama naik tu banua gijang ia sona tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang hian. Jadi songona pinatipon isi Musa ulok ni di halonganan songoni na patipon anak ni jolmai. Ai songonodo holong ni rohani debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di Leon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saliling-liling na di Ibana. Ay lang disuruh debata naik Portibion, asa uman naik paluan na Portibion tahe, naik disuruh. Tang si human na porsea di Ibana, alay anggo na so porseai, nunga hona uhum ala soporsea ibana di goar ni anak tasada ni debata ido sahatna martua doaka na tumangi hon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tai songon na hinatidakon ni dong atas sa porseo di sadok Portibion rak mahita mandok.
Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di porbadia, adorang soha bubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pamula sogo tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di todi porbadia, janadong sadahuria na badia, huria atau panalak Kristen kana badia, doho diasesan dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate, doho dihanguluan naso rasuda. Amen.
Patangi hormati ting di huriata. Tikting di Huriata KPP Rawamangun Minggu 22 September 2024. Partangyangan Week Rabu 25 September 2024 di Week Rawamangun Tolu Dohot Rawamangun Opat perhubungan di Bagasni keluarga Ujur S Hutapea Boru Silitonga Jalan Layur Blok D nomor 30 Rawamangun Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. Di Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Bosar Panjaitan Inang Boru Sitompul Jalan Pulau Natuna Sada nomor 64 Aren Jaya Bekasi Timur, tempat pertanyaan ruang Timotius HKBP Rawamangun. Di Wik penggilingan di Bagasni keluarga Agustin Lumban Gaol Inang Rumata Boru Hutauruk Perumahan Pulau Gebang Kirana Blok L Sia nomor 10 Pulau Gebang Jakarta Timur. Kamis 26 September 2024. Sada Wik balap sepeda di Bagasni keluarga R. Manurung Inang Boru Sormin Jalan Kayu Jati 5 RT Tolu RW 5. Paduahon di Wik Pulau Mas Kampung Baru di Bagasni keluarga Sintua Sahat Pakpahan Inang Boru Huta Barat Jalan Bunga Rampai Onom nomor 76 Klender. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Di Patoluhon Wik Kayu Putih Kapling Polri di Bagasni keluarga Nyonya Tambunan Boru Marbun Jalan Kayu Putih nomor 33D Jakarta Timur. Pertanyaan keluarga Parhalado. Selasa 24 September 2024 masuk pukul 10 WIB di Patupado pertanyaan keluarga Parhalado di gereja. Sude Parhalado dohot keluarga asaro tu pertanyaan nih. Pesta Gotilon. Hobar tu pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhi tetik tingon diudah kami do sude ruas ni huriata na memiliki UMKM asa parsidohot di acara Bazar UMKM na Pinatupa Parjolo Sadarion hari Minggu tanggal 22 September 2024. Paduahon di hari Minggu naro tanggal 20 sia September 2024. Panitia Holan Parade 15 Tenando. Alani tu sude ruas anaing mendaftar tu panitia asa dihubungi amang sintua pistok datubara dohot amang sintua sahat pakpahan. Biaya pertenan 500.000 sadari. Jala boy ditransfer tu rekening panitia. Jadwal permingguan pesta Gotilon Minggu 6 Oktober 2024 Sada pukul 6 Manogot Parminggon marbahasa Batak di gereja. Paduahon pukul 8 WIB Parminggon sekolah minggu di Pasadama di gerejaon. Patoluhon pukul 8 WIB pertanyaan marbahasa Batak di Patupado di gedung Maria Convention Hall. Son pesta Gotilon. Di pukul 10 sia WIB Parminggon marbahasa Indonesia di Patupado di Bagas gerejaon. Kunjungan Kor Ina Gloria Minggu Sadarion 22 September 2024 Ina Gloria HKBP Rawamangun Patupa kunjungan do tu HKBP Philadelphia Resort Duren Jaya niuluhon ni amang Padita Benhart Pangaribuan Jala patu begeon ede pujian do nasida marhitekor di Parmingguan pukul sia WIB anon.
Paduan Suara Anugerah Male Choir. Minggu Sadarion 22 Oktober 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB Rodo Korsian Anugerah Male Choir HKBP Menteng Jakarta Jala Patu Begihon Ede Puji-Pujian Donasida Marhite Kor. Bulan Musik HKBP Rawamangun. Sian Yasni Roha hudah kami sude ruasni HKBP Rawamangun. Patupa bulan musik budaya di HKBP Rawamangun. Imana di patupa di bulan Oktoberon. Sada di tanggal 6 Oktober 2024 nuansa etnis Sunda. Tanggal 10 Oktober 2024 nuansa etnis Jawa. Tanggal 20 Oktober 2024 nuansa etnis Toraja. Jala tanggal 27 Oktober 2024 nuansa etnis Batak. Sude ruasni huriata asa parsidohot ma ima mamake busana manang atribut hobbar tu tema etnis Ganup Minggu na di patupa isi. Malam pujian indahnya Kidung Nusantara tapatupado di hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 sia saat rodi pukul 21.30 di Gereja HKBP Rawamangun. Informasi boima menghubungi panitia. Rap Mahita memuji dibata marhite ede dohot puji-pujian Sian Lasni Rohatabi. Ibadah gabungan SPH Jumat 27 September 2024 di Patupa Huriata do ibadah gabungan seksi parokuan Huria SPH di Taman Mini Indonesia Indah Borhat Sian Garijaon pukul 7 Manogot Niuluhon ni Amang Padita Resort Pendeta Baner Siburia Sude anggota seksi parokuan Huria asa Parsidoh ma diulauni. Kunjungan Kor Wik Kampung Ambon Minggu Sadarion 22 September 2024 Kor Wik Kampung Ambon HKBP Rawamangun mengadakan kunjungan rohani donasi di Gereja HKBP Resort Pol Tangan Pasar Minggu Jala Patu Begihon Ede Puji-Pujian di pukul 10 WIB. Pareheo nama HKBP Rawamangun. Panitia Pareheo nama mengundang sude angka amani HKBP Rawamangun Ladong Diwik manang di lingkungan HKBP Rawamangun Laho madohoti Pareheon ama HKBP Rawamangun 2024 5 perlombaan sada catur 2 tenis meja dohot batu luhon bat inpa amah KBP Rawamangun udang jala mendaftar mak tu perlombaan ini informasi boy ma di jalo sian di jaha di harotas tikting manang tikting digital HKBP Rawamangun. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun Sabtu 20 September 2024 pukul 10.06 saat rodi 10 lalu WIB maringanan di gereja di Patupado pasahaton beasiswa tu anak ni ruasni HKBP Rawamangun na majalo ima SD, SMP, SMA dohot perguruan tinggi. Aka nama jalo beasiswa asaroma dohot natorasna manang wali. Efisiensi penggunaan kertas warta jemaat. Hobar tu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas tarencana hodo mulai bulan September 2024 percetakan harotas tikting tahurangi ma tikting boy ma di download di aplikasi HKBP Rawamangun. Penguan Paropuan Oikumene Inklusif Expo Pameran UMKM dan Kuliner. Dalam rangka tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 Jakarta mengadakan PPD Oikumene Inklusif Expo Pameran UMKM dan Kuliner. Seksi Paropuan Huria HKBP Rawamangun mengikuti lomba tote bag yang diadakan oleh
PPD Distrik 8 DKI diikuti oleh 47 peserta. 2 tim seksi Parupuan Huriata madapot juara do nasida juara 2 dohot juara tolu. Ruas nataba minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima Markus Siahaan inang heti boru silitonga rap dohot tolu yanako nasida ros yan HKBP Lobu Siregar resort Pohan Hubang Habisaran alamat Jalan Skip Ujung RT 06 RW 06 Hutan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Tuhat tama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Pelean tahun mamasuhi minggu patoluhon bulan September 2024 tahun. Ruas na mga leon pelean tahun toropna 770 tolu kakak manang 27,% dope. Sian jumlah kakak 2.762 kakak. Ima godangna 534.805.760 sia rupiah. Sian anggaran 1 miliar. Pelean tahun ima haroroni hepeng ni huria laho madanai sude aka program dohot anggaran ni huriata. Sude ruas ni huriata asa di pasahatma peleat tahunna marhite na ditransfer tu rekening ni huriata manang langsung tu bendahara ni huria jala boy do di pasahat tu situa wik nabe asa boy mardalan sude dohot denggan aka program ni huriata. Namoding na di hari Minggu 15 September 2024 nunga jumolo dialap tuhata sahalak ina minaria boru sihombing umur 60 tahun tinading ni amata sanggam sinaganahinan alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 30 RT 4 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur wik balap sepeda tudean hari Selasa 17 September 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhat tama na mga leon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal hona. Pelean dohot akka urit ni boboa tajahama di harotas tikting naong pinarada ni huriata. Di pas-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka si paota bayan sangap di goarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Mauliate madito hatta, mauliate madihita saluhutna, boy hita pajupang muse di minggu pasapuluh pitu hodung Trinitatis. Hatani debata dalata nalaho marsaur. Nalaho gabesi pahusor-husoro jala taulaho di bagasan parnguluata. Ima natar surat di Pesalmen 104 mamukama sian ayak sada sahatu tolu ditaba 10 tolu sahatu 24 hujaha madihita. Pujima Jahoba alitodiku nabolo situtu doho ale Jahoba debataku marpakaian hasangapon dohot hamuliao doho. Hatiuron dialiton ibana hiraulus. Ibana pahibakon akal langit songo ribe-ribe. Ibana manggulang-gulangi diaka aek bilutna pargijang. Huretana do dibahen aka obuni. Mardala-dala do ibana di atas habong ni alogo. Ibana pabos pasobur akadolok sian akabilutna pargijangi. Sian parbue ni akka jadi-jadiamu do butong tanoon. Ibana patubuhot duhut-duhut dipinahan. Dohot ikau rata bahen parulian ni jolma. Laho paruar horroti sia tanoon. Rodi anggur napalas rohani jolma nagalei asamar miak bohina lobi sian nahona miak dohok roti natumukol rohani jolma nagalei butonga ma akahau ni Jahoba akahau ares di Libanon akana sinuan nai disima marasari akapidong siborutasiki na marjabuhon hautusam akabedu do napuna dolok akanatiboi haporusan ni aka atuasu do aka dolok batu iba nama bahe bulan pajujura tiki di boto matanyari do hasudutanna hodo mabahen hahulomon jadi tubuh maborngin disima gumamang saluhut binatang harangan singa nabajar akana patungaur mangido si soroon na jala mangalului siya debata si panganon nasida bisar mamatanyari mangisurut manasida laho manggopang tubagasan liang nasida ruar majolmai tumopot ulaon na pinuhutan na rasira sabot ari tung nalan situtudo akka jadi-jadiamu ale Jahoba saluhut nai dipauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadiamu do tanoon disido sahatna salinai horas madihita amanginang Ido mauliate marito hatta sada huria HKBP nasai toktong sude akka ruasna dohot akka parhaladona asa mangingot muse dang holan na mamake dang holan na menghabiskan alay marhite minggu ekologi dipaingok muse sualuhut ruas ni huria imataringot tu panopaon penciptaan kosmologi dohot hita jolma ternyata di parata-rata muse na marsiraraina do jolma dohot kosmologion
Ala molo taparingoti nuaing minggu ekologi paingoto kita dosa sitong na hobartu sada Musa sada ayat 20 walu dung ditopa debata jolmai disuruh maaka jolmai lamma godang alai dakko lamma godang dipasahat dotu hita tanoon dipasahat dotu hita akka hajak kajang awang-awang dohot akana adong saluhutna di tanoon ni ima ulauta memelihara merawat bumi ini, dan ini semua tanggung jawab manusia. Jala dohot ma hita ruas ni huria HKBP. Jala disadok huriata HKBP nuaing di pasunggul hoddo asa parsidohot memelihara, merawat, mencintai, bahkan menanam sesuatu yang baik. Asa mulak muse portibion songon natinopani debata naparjolo asa sude marsaulihon hinauli ni pambahena ni debata marhite akka tinopana. Amanginang boy dodohonon humurang do mungkin anon pakilalaan yaka sudut manang generasi tuaka naparpudi taringot hinauli ni tinopani debata taringot tu namasa di partikian noengon. Ala molo ditopa debata do portibion doho rasa sude akaisina molo hita nuaingo boy do honota gudang dape na huida nauli napinopani debata di bagasan parnguluaku alai lam tutoruon lam tu partikianon lam moru do tabereng maju akka manginang molo hiado pe hita mulak tu danau toba na parpudion memang nunga terus digalakkan mencintai danau toba alayolo do sipata molo mulak kita tu danau toba manang sian di Samosir petahoi manang tu daerah toba pe manang tu hubang pe manang daerah Brastagi pe olo do sipata tarida songoni akka hau akarura doho taka dolok-dolok takas bedang adong bedisi akka hau nama bahen songon na sejuk si malolong di tiki mula kita tubona pasogit ima saluhut na alani akka hamokuson akka hagiat ni daging ni akka jolma nama bahen moru haulion ni akka portibion hinorhon ni akka nadeba jolma ala niaka mokusna. Kita mengatakan bahwa puncak itu sudah berkurang keindahannya, memang toho. Dan songon najoloi bengalina toho. Molohita nama doko baga do puncak alai generasi sudut niaka naposo madokan nonni mungkin puncak itu tidak lagi sesuatu yang begitu mengindahkan nama baik sonang rohana sida alai didok nasida ma. Anggo portibio biasa dong. Danga dong be ibarna di huta di kota alaniaka perusakan alam. Mulu jelido hita amanginang warga Jakarta apalagi kainata takas dola di boto alanya sida biasa nama jomur kain. Ya ada di parohok kamu mulai siap bula piga maudan dakya jelas harorona. Jala moloso sala au ala say jut iba mardala pagi moloso sala heado logoniari mulai bulan pitu ra moloso bulan nonom roma toki bulan udah di bulan Agustus akhir ra dung ro udah di bulan Agustus akhir sahatu nuengon ni hira soheabe ro udah muse dang binoto be anggona joloi di dokon molo nunga masuk tu September, Oktober, November, Desember itu musim hujan. Molo diingot akka paropuad do. Ay biasa molo diingot mitiki mar tanggal 17 iba di huta pasti ikor rodo udan. Saya mar becek-becek do iba. Diingot tamu do akka paropuad di tiki mar tanggal 17 sita songo dia mohon niari di huriaton di tonga-tonga ni pekarangan di gereja ton ala sodi bioto be adiga doro tiki udan adiga doro logo niari dang taboto be. Semua sudah berubah.
Jaladak kolan akada dana beranu ngonni molo modom nasida kada dana nuangan molo soadong be ase dang boy benok manas dang boy benok si malorong nasida alani sai mohop nasida. Totu sahali amanginang molo ditaringoti di minggu ekologi di Bagasa Tikyon dang holan asa mengingat kembali bagaimana kita Tuhan menciptakan dunia ini. Alai songor ruas ni huria iko bertanggung jawab dohita iko dohot dohita parsi dohot mengatasi bahwa kami ini adalah jemaat Tuhan ruas HKBP Rawamangun ikon parsi dohot memelihara merawat dunia yang Tuhan berikan kepada kami. Asa molo adong namokus taringot tu manangah hape mubama. Ala memang amanginang nuengot tabereng ma. Holan alanigaya dohot halani mokus olo do sudat marminggu akka nadeba do hudokon. Sai di dokon madeba olo akai nata manang amata kana mokus. Dangadong bajuku sainna. Molo lawar minggu tidak ada baju kena. Saya bereng ma alai saya igeser dok sada dua tolu. Ainyo nadong bajum nunga heahu pakyon nunga hea marpoto hu pakyon ni. Jadi molo di bereng dong akuan non ni dang bohaman non ni amar dok ni. Dak kata hata nahu dok ni bahkan amanginang pengalaman do diau osongon padita bahkan dak kola baju-baju. Alai tabereng ma adong do sipata nunga saha pikiran ni jolma holan akka perhiasa sibong korung dohot akana asing molo nunga hea di bereng manang dipake donganna molo minggu sonon alanga hea pengalaman sone. Jadi tinggal mau dibagas ni sahalak inata ala tikipat dita au na poso ijabu ni ruas dau tinggal ijabu ruas dianggak doa songon anak-anak amang padita anakku aha mak tua mau ala buru dang hudok ma ala parahai mana parhutanami mak tua niku lamar minggu audo bah inna jadi mar minggu buah majo barakina di berangkasi inna ai mahuara niku baga dape disi berliamu niku aido ai soni do hami akainahan naon mau di son inalan ina Naomi di sini ya. Ai soni do hami akai nahan naon ni. Molo nunga hu pake songonari berliaku songonari. Anno maride hami tordidok do. Ai nas na minggu na salpui do dipake ho opung labok. Maila man nauda inna. Ai hau dak yahu parohaho ni. Dak yahu parohaho bajuaha barangaha na dipake. Alai manangah hape na ipake molo nunga ulii bayi mai ningo do aka ama sipata alai akaina bere kamu amanginang mulai sian atas sahatu toru ido hasurungan yakaina di barohahon. Itulah kelebihan para ibu-ibu molo hita ka ama baahana dipake mai ima alani hamakusan alai dang taboto piga nalaho korbat tusi asa adong baju-baju. Apalagi di partikian nuengon amanginang. Tiga masih patut tak amanginang. Berapakah kita punya sepatu? Ada 2 lebih, ada 3 lebih, bahkan mungkin lebih daripada 10. Piga ma ikon na di korbanhon na lahu gabe mabahe baju-baju. Piga tau ma di korbanhon aka hewan-hewan asaboy musai gabe sipatuta. Mungkin sederhana. Ala ikut taingok muse molo sohita do na menjaga, merawat, melestarikan tidak akan mungkin. Mungkin kita tidak berkaitan dengan manabahau. Mungkin kita nunga moru na marisap di huriat Rawamangunon. Nangpe saya marisa ada pe di Joloan. Alai nunga moru hubereng molo di Rawamangunon ni tradisina di Jakarta ini sudah moru na marisap. Ai molo di huta, apalagi di huta. Pokoknya ada orang so masuk tu gereja aka ama di luar do sude mengupul sude sono. Biasa itu merokok. Berapa yang dikorbankan untuk itu? Tabereng manuengon amanginang. Taringot tu mangan na di pesta.
Opet tong songo kalak bata kita ikot tapa rohaho tajamot to dotong taringot tu si pangananon. Sai torus ma parpestao di dokon na soma boto sadia udangan na. Sai torus ma parpestaon na sala na humurang na holit. Hape nang taboto. Dang binoto laniaha. Kenapa ya enak kali membawa sesuatu dari pesta? Terkadang dia kahudok majo taringot tu unang majo saat tu si panganon. Ya ada ber kamu cendramata ni akan amar pestai. Holan tas na geleng-geleng do. Aledang binoto ikon ibahai doon. Jala ikko buaton ni akainata do tason ni nang pesongot tas ni deban gajut golona. Song gajut. Ale para ibu-ibu harus membawanya, mengambilnya. Setelah diambil, dibuat tu jabu, tu dia dibain. Tang mau lo mamakai dah, malu ina. Alai nama buatina tagian. Gak bisa ada utang do dia akan amar pesta. Harus ada cendramatanya seperti itu. Padahal orang berkata pesta di Jakarta itu mahal. Tetapi yang mahal adalah gengsinya. Sebenarnya murah, tetapi gengsi daripada sebagian orang Batak yang tidak penting dan bahkan yang tidak dibutuhkan, itu menjadi sesuatu yang wajib. Taringot tu si pangano namang inang. So binoto say sala do torus hakahasa hutanon holan ala ni mangadopi hamokuson nyaka nagudang jolma. Aladang sopatiba marpesta di Jakarton makan apa? Makan sendok-sendok, molo di siatar, pokoknya molo martangiang, ala molo marpesta di sopo, na di jalan gerejai, ikon itiok do gomos piringna. Molo so ditiok gomos piringna, pokoknya sebelum amin, olo nunga habang aka naung mate, marlangi aka naung mate, ala dekke aka manuk, aka panangga, dohot aka bedua nang bagak disajikan bisa hilang. Karena ada sebagian orang yang memang tidak hanya di film, yang tidak hanya cerita, membungkus. Maaf molo di lehon doi tu aka yanakonna. At bohamai di lehon tu aka panangga. Rodi aka naso makarikotoni. Aidang natumugodang madusanai. Sai diburai ma aka namar pesta. Sai didok ma aka namar pestai na holit. Hape sasitong na. Dang sukup pamangaton. Dang sukup hamokusaton. Na laho patupahon saluhutna. Nama bahen sonang pakilalaata. Alaya manginang. Songor ruas ni huria hita. Ala hatani debatado paingoto kita. Mungkin kita harus katakan dang sai ikon manuan hau behita ala natongok kita di Jakarta na mungkin dang adong be akalahan alai tamulai masih dirita tamulai masih tonga-tonga ni keluarga ta asa tutu akainata di boto ma mardabu-dabu di boto ma akka dia do narikot doho dia do nasorikot apalagi partikian waingon masuk nama hita tu bulan Oktober, tokinai jongjong nama pohon Natal, jongjong nama diskon 70+20. Semua mata tertuju kepada diskon. Na adong pei alai molodunga diskon. Mata selalu tertuju kepada hal-hal seperti itu. Kita tidak pernah mengatakan bahwa dunia ini cukup. Tetapi kita melihat melalui seluruh jemaat. Anggoboy niyan akaparisap diorui mate boy do manginang ido boy do setidaknya molodong nama risap imana ma bertanggung jawab tu asap ni sigarena disakui mate asak ni sigarena asa imana na bertanggung jawab tu nani isapna unang polo dohot jolma bertanggung jawab tu aka nani isapna asa lam tudenggan na aka parngulung-nguluan di bagasan nguluta ale manang dia pe ya manginang tong dohatani debata nama dokon
apapun yang kita nikmati dalam kehidupan ini tidak akan pernah membuat kita puas dan cukup. Dakea portibio mabahek kita madokon cukup. Alai molosongon bukwe deta nama dokon. Pasu-pasu nagodang ima rohana sonang. Hola di bagasa rohana madok mauliate do tarbahek kita madokon cukup dan aku berbahagia. Manang dia pena dipakai jolma, manang dia pe handphone ni jolma, manang dia pe na ni ulahon ni jolma tu dia pe imana mardalani, manang sohea pe imana mardalani, manang tu luar negeri, manang dia alai rohanodo madokon mauliate rohanodo madokon bahagia. Tidak harus airong do jolma dung lau tu Bali, dung lau tu luar negeri marbadai. Alaha habis akana habis, sudah kana sudah. Holan alani aka hisap-hisap akannya di bagasa roha. Molo songoni uli do debatata manopa akana di hasianganon. Iko songoni ma hitanian mamuji pasangapon ibana. Amang hinang pesal menon paingotok kita. Masai tak kasih tutudo HP ditada par pesalmen debata nama nopa akka nasana adong. Ubahebui ibana maka jongjokon, ubahebui ibana mangedehon, akana tinopa ni debata ima dalanna mamuji debata. Sada singo-singo tuhita jala odo nahu hati dakon molo sai girgir rohani akaruas ni huria HKBP Rawamangun nalahomar minggu nalahomar mamuji debata sai hu hati dako doi di bagasa rohaku ainung ngatakas ditadana sida debata alai sayodo di bagasa rohaku akaruas ni huria HKBP Rawamangun nasorodo pero rado perohana marminggu manang mamuji debata. Jangan-jangan mereka ini tidak mengenal kebaikan Tuhan dalam hidupnya. Jala porsia doau Tuhamu aka amoku dohot inoku dohot aka haang gina pinaribo narodison saluhut hita namar minggu dison kita mau memuji Tuhan ala takasdo di parhatutu rohaku do pambahenan ni debata di bagasan paranguluaku adong maon nang sai mangula-ulau saminggu di hamuliate homai di bagasa tikion adong mai madok mauliate di bagasa tikion ala dengan ujian niakayana konna dapot parkarejo niana konna ala hipas ibana saha di bagasa tikion ubai dalanna mamuji pasangapo debata molo sota kasdo dihilalahita pabahenan di debata dang mungki kita ro tu garejon alanita kas naido ubahena ro sian uduk serep dohot maka tidakon bahwa Allah itu dekat memberkati saya. Amang inang sebagian orang menganggap molo Roma taniari sudah biasa. Ada laut itu sudah biasa. Langit itu sudah biasa, awang-awang itu sudah biasa. Kalau udah biasa saja kita anggap apa yang kita lihat dalam kosmologi ini. Alai parmesalmen adul situtudo di hati dakon ibana molo di bereng imana akasaluhut jadi-jadian di debata. Ini adalah sesuatu yang luar biasa. Molo rojol makan, molo di bereng manangaha, be aja inna. Biasa aja, tidak ada yang beda. Tapi pemazmur parpesalme maka tidakon bahwa sesuatu yang Tuhan ciptakan ini adalah luar biasa. Ubay namarede na kita di bukwede 500 ono pulusia ini adalah tercermin dalam lagu yang diciptakan ini adalah Ode bata tunglongang dorohaku.
O debata tung longang dorohaku molo hubereng akanati nopami marin deau mamujiho. Jadi manginang, apa yang biasa menurut kita terkadang itu luar biasa bagi saudara kita. Tajok majo dungo di manogoton. Nah budari martangyang dota hehita modom song namol mangalusi. Martangyang dota hehita na budari modom martangyang nadeba alay nadeba pasti nang martangyang alay akar ruas na burjodo biasa na martangyang may alay molo so martangyang peibana debata mama boto itong ala memang amanginang dalam tradisi Yahudi bahwa ketika seorang mau tidur itu dianggap pergi sebuah perjalanan, sebuah menuju kematian. Ala memang dang taboto ahana masa ditiki modom hita. Jala di bagasa tangiang ni halak Jahudi, saya didokdo di bagasa tangiang ne. Ke dalam tanganmu keserahkan hidupku. Ini adalah doa-doa oleh orang Yahudi ketika mereka mau tidur. Dan ini juga doa Tuhan Yesus ketika dia di kayu salib. Tu tanganmu mahu pasaha todiku. Ala memang amang inang, memang toho situtu molo nunga modo pita semuanya berlari. Dan seolah-olah kita tidak mau tidak tahu dang taboto tatitipo tu dia todita. Ido ubain seolah-olah dido nasida. Tuhan aku titip todikku tuho. Jaga Tuhan besok pagi aku mau bangun. Tuhan kembalikan todikku tu pada tuau. Luar biasa amanginang nasi patah sotatu sih. Hola modom pei itu adalah sesuatu yang ajaib. Ido ubahin si patah aka amama. Nasongon nadeba. Nasay gogo pangukorna. Say didok kodok. Idokorinata, kau tadi pa mangukor kau pangor ka adang mangukor rawin na. Ina ido parjolo ido kadang mangukor rawin na. Ido mangukor dohoin na. Lepa dua ala nangi sadar, kita tidak sadar. Alai ala ni penasaran ni inaton, ala ni jugul ni amaton. Modom mamatom marukor di videohon. Dung di videohon. Nah, bereng omma ba ido teh. Banyak hal yang tidak kita ketahui ketika kita tidur, tetapi ketika kita bangun itu adalah sesuatu hal yang ajaib. Nang pesongonikan, nang di gereja pe, moladong nadongata, nara tormodom, bayi pe, subangan di gereja mai tuhamu na boy modom di gereja. Ala mungkin di jabu nakid dang boy modom, apalah di gereja on, mangolu ase, ede songon natabu. Masuk musetu manang jamita manang manopotido sama manang dia manalilingi di sima partari ini hosa di sima tordisi amin paditai ba dungo may mana. Itu pun sumbanganlah kepada orang-orang yang tidak bisa tidur karena tidur merupakan berkat Tuhan. Alania manginang dang na ikon gabe saluhut alai idama hola dungo, ta tiup udara, ta bereng mata niari, ta bereng akan amasa di tonga-tonga ni portibion, om madalat ta madok mauliate, jaladina ta dok mauliate i, tongma ta jaga, ta pelihara apa yang Tuhan berikan kepada kita. Amin. Martangyang mahita. Jehovah debata mauliate madiho. Di paingoto hami di minggu ekologi asa madok mauliate hami sundeng gado tinopam sundeng gado akana masa di bagasan parnguluan nami ubay nasa roha nasa pikiran ikot tau mamuji pasangapoko jaladang holam mamuji aka pambahenanmu nabalgai alay doho do hami songo ruas ni huria songo naung di tonahokoto hami ikon bertanggung jawab do akan atinopam memelihara, merawat, melestarikan bumi ini. Alani Tuhan marhite ulau siganupari, marhite akka namanuhor mamake imadalan nami Tuhan nalaho memelihara, merawat bumi na pinasahatmu Tuhami. Mau lihat tema diho Tuhan ala di minggon marsaur hami dohot akar wasni huriam
Mola dong perwas ni huriam na soboy marsaor alaniak kana marsahit. Asiroham pamalum manasida. Pargogoy manasida. Ima nyonya tambah boru na 70. Nyonya Panjaitan sondang boru sitopul. Hapangaribuan. Hendrik Parsaulian Siregar. Antoni Martin Simajutak. Sahat Jatua Nenggolan. Dohot hami napungu di son. Dohot akadongan nami na tongom marsahit na sohuboto hami di dia marsahit. Si patah di patabu ditubuni hosahit na siak kami. Alai napos dorohanami. Na mardebata hokko marsahit manang hipas behami. Na donganom mudohami. Jalamolotikina lehonommu hamalumat disahit dihami. Diakarwas ni huriam na marsikola. Saya ajari na sida marparhasiatik kinalaho marsi ajar. Diaka na mula-ulahon tabahot tu na sida aka pasu-pasu. Diaka na tua-tua nami na suadong be ulaon na hobartu panggilan na di tonga-tonga ni parkarejuan. Ajari na sida songon ama ina si partangiang si pamodai tuaka poparanna. Asa di ujung ni pardalanan ni nguluna sailam jonok tuho dio na kapoparana nang dia karwas ni huriam na masihol dia kaparkarejoan dia kasirokap ni toddi doho dia ka tubuan anak nang boru asima roham sai saut malomo ni roham tu nasida asa Maria ia nasida makatidakon mamuji hodo debata na sundenggan di bagasan parnguluanna. Mauliate madiho Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dihita tapasahat peliata. Hai huboto do Tuhas agogoon di Tuhan odonaso atunasan natoktomo pasangapon naswaku pasangapon Romar song batu jolong
Tuhan yang Mahitan. Ali di bata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut sileho-leho na dengkat doho na saulibasa na mauliutus. Ubasata mi masyan na nileho mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mito hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut balomo ni roham di banu tongosong na di banua gijang, leho matu hami sadarion hangolua siap hari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tuton di munabe.